Sound of slow, heavy breathing, then a sudden phone ring. Whispering, phone बज रहा है, इस वक्त कौन? More breathing, tense silence. Phone rings again, louder. Hello, कोई जवाब नहीं. बस एक खराश वाली आवाज, जैसे कोई दम घुट रहा हो. Sound of faint, distorted sobbing in the background. कौन है? मैंने डरते हुए पूछा. आवाज एकदम मेरे कण के पास से आई, बचा ले. मैंने फोन काट दिया. दिल जोरों से धड़क रहा था. कुछ सेकंड्स बाद फोन फिर बजा. इस बार नंबर अननोन नहीं था. मेरी माँ का नंबर था. Faint, distorted sobbing continues, now slightly louder and clearer. मैंने कांपते हाथों से फोन उठाया. माँ. A chilling, distorted whisper replies, मैं नीचे आ गई हूँ. बीटा. दरवाजा खोल दो, मुझे ठंड लग रही है. Sound of floorboards creaking upstairs, followed by a low, guttural growl,